Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari mahasiswa Universitas Colong Bawang, Prodi Farmasi. Pertama-tama perkenalkan, nama saya Alzaki Omar Zenda dengan nomor pokok mahasiswa 243110015 dari kelas 4A, dan rekan saya Carlos Balapan dan nomor saya 243110018 kelas 4A. Intinya kami di sini ingin melakukan simulasi pelayanan informasi obat. Baiklah, itu saja. Saksikan. Misi Kak, Ya, hari ini saya bantu. di sini saya ingin menembus 100 hektar. Kita cek dulu ya. Apakah benar ini kakak Carlos Balapan? Ya benar, Umur 20 tahun. ya benar, Alamat Antasari benar, dengan nomor telepon 082185600908. benar. Baiklah. Apakah kakak sudah tahu diagnosis yang diberikan oleh dokter? Ya karena sakit asma dan stay batu berdahak. Saya akan siapkan obatnya dulu ya kak. Oke. Terus bikinnya di sini loh. Ini kak obatnya. Ini dikonsumsi sudah saya daftarkan kak. Biasanya diminum 3 kali sehari. Ya. Terus cara penyimpanannya gimana Kak? Simpan saja dalam suhu ruang kak, tapi jangan sampai kena cahaya matahari. Oh, di sini ada efek sampingnya nggak Kak? Ada kak, biasanya itu sakit kepala, tremor kecil kak. Biasanya paling jelas di tangan. Oh, udah. Ini kak obat dan resepnya tadi kak. Untuk pembayaran dikasih kak. Oke Kak. Terima kasih Kak ya. Mari kak. Oke. Baiklah, itu saja video pelayanan informasi obat dari kami. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.